recitar una poesía con la que me siento muy identificada. La poesía se llama Una historia verdadera. ¿Qué entendemos por independencia? ¿Acaso ser libres o tener una bandera? Lo que ahora contaré es una historia verdadera que hasta hoy se silencia. En nombre de una corona que impuso su autoridad, se obró con maldad con la raza africana, que trabajó mano a mano junto al indio peruano. Fueron bestias de carga, panaderos y peones, servidumbre obligada, sin derecho a casi nada, y en las guerras, soldados sin galones. Aquel primer guineano nunca llegará a ver lo que hicieron sus amos con los otros africanos que llegaron después de él al virreinato peruano. Siglos de sufrimiento, de trabajo obligado, sus ritmos, su condimento quedaron delegados para gozar nuestro presente sin olvidar nuestro pasado. Sus luchas, su tesón, forjaron esa actitud de permanente resistencia, gritando con el corazón su orgullosa negritud que nos llevó a la independencia. No solo fue San Martín, ni Bolívar el libertador, indios, negros y mulatos lucharon para tal fin, defendiendo con ardor una libertad sin maltratos. El acta de la independencia nos otorgó la libertad, que solo llegó con Castilla por la total indiferencia y años de impunidad de los gobiernos de esta villa. Fray Martín nos dio luz junto al mulato Palma y con voluntad de hierro el sambo Pancho Fierro nos retrató una Lima calma junto a Nicomedes Santa Cruz. Hoy recuerdo con orgullo ese pasado de avatares y desde mi conciencia quiero proclamarlo. El negro de estos lares luchó por la independencia. ¡Que viva mi mamá! ¡Que viva mi papá! ¡Que viva Ramón Castilla que nos dio la libertad! ¡Eso! ¡Que viva mi mamá! ¡Que viva mi papá! ¡Que viva Ramón Castilla que nos dio la libertad! Les voy a recitar una poesía con la que me siento muy identificada. La poesía se llama Una historia verdadera. ¿Qué entendemos por independencia? ¿Acaso ser libres o tener una bandera? Lo que ahora contaré es una historia verdadera que hasta hoy se silencia. En nombre de una corona que impuso su autoridad, se obró con maldad con la raza africana, que trabajó mano a mano junto al indio peruano.